Kwadwo Nkansah Liliwyn obon ho modern de opese oye movie bia no na fam no oye na mmom no de oye no enime bi wo mu a e wo se ogai me the first person beka asase na anya ne de ohuni se meta no but nye tan si so mpa se obosika twitwidie e di twesini na se sinini mu no wo se no a eye sa wo se ne se baby a eye comic no ye be no comic baby serious no se ye serious emfa eye comic ni mewura serious ni e ba ne sa se pe na obi e hwa won kase Kwadwo Nkansah Liliwyn movie ne nya few but o kan se Kumawood movies eye fe na afra nyina but o se kira kanokuru ya da che Kwadwo Nkansah onti ase na dwenye ne se ase de wo kan animu na ahoya bi enso de sanete so ti ase me na mbeka say ni movie I friend Mr President en sem fata wo no Kwadwo Nkansah se obeye president no ne mum nipa ese fata no bi ti se akobeto we president na ankeye obi ti se Bella Samoa o president de ankeye me beka sa asem we no Emma Polino multimedia abrantie bi a wogina mu edema Polino multimedia e Kumasi friend Papa Fresh Papa Fresh na eba bontin ebe interview director bi a ye friend Jackson Kebentum wono ne na o director sa movie no edema Kwadwo Nkansah Liliwyn obisa ne se Big Akwes say eye Kwadwo Nkansah movie na your friend Mr President no role of president senke de ma eye akrobeto na se Bella Samoa ankeye asema Big Akwes kan no kra na se no kre asema director Jackson Kebentum a o direct movie no e kan ne say obi onu di ni sika e de atwa eye movie o so nkofa enipa bi mmron be president na de onu ne president enya na Sasma director ne kai no me because of said director I have 100% respect to sad director Jackson Papa Jackson director Kebentum me respect the man but sa word no kai no yesen ko kan sa say we a big director se producer bi and I say obi produce movie na so no nsem fata role na enye say the man because of nisika what you say yes so the man say ebia for instance ebia tissue my baby na so no produce movie na so kan say no mom emra no meye eye ohima emfata no oba basa we de what you say me pa chonye na basa asem emfata no what you say but me kan say penda just Kebentum me kan say nyese me kasa asem no yema diet na yema Liliwyn na ntwa eso ade nyesa na tie movie na Liliwyn etwa no wo de babon tie nyo no nko na ehwe o enipadom na ehwe unim enam say de bia no enam be 2 years 3 years me ma radio me kasa ni TV nkasa ni me nya TikTok nkasa ni say masembe me ka bia me wo prove nti no ya na nkofo hu ni say as Big Akwes me ka se me da chew bia e bia me attack no but ye ni pasu no na wo attack but asem no ana me ka ho asem obi ti say that Batman Liliwyn a movies Batman na a director Batman a twa scene bi na say Liliwyn ka ho a Liliwyn timbe wuram no be comic sir and so no nka say scene ho yes when we district ye dey ready okay ye dey muka kire a omu directors na read no ma kire ye wuchi na wo do di aka okay no be wuram so say scene no e bia na Liliwyn na dey onka ho and so dem so baba be comic mu na ayesidi enti no obe no the end of the day no so muka so e bench o me ye film a bench say pe na muka so ye film no produce movie no was maniche eba yes Kumawood movie enkwase movie Kumawood movie enye fe no mu didi ye nyina yatem enti asema George e ka chele we no aya asem no kura eya sa asem we na o kan ye no edi enipa o pele we asem na obetimi akasa asem we obi a wo pe na asem a na emom no ade a wo ye no mfa ho no untibi nka so tia say eye no kura ne kan eya because do trust na we do say na chiachi sabe pepe but who can say now onu Liliwyn na dwem no hu ni say ase de wo ka che na ase wo gu na nimase enti no ye mani hu say robia e wo de wo say uye serious actor me hu say uye serious actor baby a comic wo no play comic ye preso baby a serious wo no play serious e fa also asema wo kan no for eye ne current movie ya bayi ase eye abusua panyina ase sof panyina woda asori ano ubo bi mpa ya according to onu George na asema kan so obo mpa no Liliwyn
akora of fan no to no twira kunwam nyese nkoye saa eno na nam so a emane yeden ekeka sansem but asema George eka Liliwyn no doubt perfect 100%. Okay. Anything Liliwyn tiase say the work no or can say ni nua o ni nyina o movie mu ana ade a o ye ne enye nti wontie wa supam next time no o de ni movie babo nti a o make sure say bia comic ni no manifa comic ma ho na meme the first person make kan ya want ya say any say obi so da beto aso no nsima e kanya na ka kire omo a omo behwe no mahu ni say ade omo hwe no de e ka no e no kre enti so se ebo a sini no omo be premier wo premier wie sepe na ne say wo be kwa ko ne ko hwe de e ka no say de e ka na e no kre ana so me de to YouTube so and so me de to YouTube Rizzy Empire ai eno so no ko ne ko hwe say de e ka na no kre ana say nye no kre de do obedwene hu ni de obehu no also baba be kasa de can and cry and asenye no kre. Thank you very much. Follow us on all social media platforms at Breeze 909.